Ntorakwane korende tiga ngotebi what is happening. Cancer center was a grant, was, was money allocated from a different government gocha Kenya. Chibesa echi chiarenge oro ekero to basukuma aba ekero Matiang'i barenge obogambi tokanyora. Chikaba launched ne eserekari eye mpaka rigena rigasibu naende egachaka gosoka nse togatebwa in 2-3 months enyomba kanga etoroche ere igoro torange bono korwa eba launched. Tari bo? Kwarenge oo, ekaba launched. Nothing has happened. Omochumbe taraonchoka nonya nokwenda rende gosukuma ng'a ki, gaki ki mwaigorete egento eke tobwatane na egavana yaito tokore ki? Tosukume. Nothing, nothing. And if he has never done that, nabo agocha na evidence iga iga agotebi iga iga nabwateti, iga nabwateti. Chinyagitari echi gwakwana, enyagitari ya Ibeno, enyagitari ya Keumbu, there is nothing happening there. Baba there is nothing, 4 years, bono oche riria chikura omwaka bwe chikura nario ocha gototebia ng'a egento nkere ocha nokore emiracle. Emetienyi totigareti baba tochake gosigikani iga iga egeti igaa, na emetienyi eta less than 10, tosigikani tibobe iga iga. So, totaraika abwo, kara echi chi echi chibesa echi obwate echi okonya gosera echinde okogora endege, please karakonye abang'ina baito baranyore ekadi baranya korwarerigwa, egere babe ororo toche kobakorera egasi later. Because that is the, the only thing you can do now is not long term, it is short term. Nki kere ekegancha nki torakorere. Alright. Thank you. Alright. 35.